pare, oh. Gilbert. Yan na, pare, bigay mo na. May tayo mo, bra? Oo. Oo nga, dalawang mic dapat eh. Dali, ayusin ko. Just as I am. Bigay mo na kasi, pare. Pinipigilan mo. Huwag mo naman pipigilan. Love me, baby, just say... Yan na yan eh. Sige na. Nabiting ka na, brad ah.